Sit down. We're gonna play. And then, we are going to play Bato-Bato, Pick, and if you are the talo, I'm gonna slap your face. Ako naman masusunod. Okay, so let's start. Go, Bato-Bato, Pick. Again. Bato-Bato, Pick. Ba? Bato-Bato, Pick. Bato-Bato, Pick. Siya ba? Huwag ka naman ganyan eh. Bato-Bato, Pick. Ay, kapal. Dito ka, umarap ka sa camera. Kayo umarap sa camera. Umarap ka dun, umarap ka dun. Bato-Bato, Pick. Uy, naganto ka. Tapos ako naganto na kayo tati. Ay, wala pa ako kasampa na. Pero naman na. Wala pa ako kasampa. Ano pa? Bato-Bato. Joke lang. Bato-Bato, Pick. Bato-Bato, Pick. Bato-Bato, Pick. Bato-Bato, Pick. Wala ka na! Sorry! Isa pa. Nakasal. Gawin ko sa'yo. Ayoko na. Ayoko na. Ngayon na, kasi. I don't like it. I don't want. Necessary. Hindi sampalan. Guys, tignan yung pisngi niya, guys. Wait. Let me see the pisngi. Yun na the pisngi. Ayun na namumula. Guys, tignan nyo, guys. Tignan mo yung pisngi mo. Yan ba? Bakat yun sampal ko, guys. Bye-bye ka na. Bye-bye.